Halo Sobat Kepo, balik lagi di Kepo Mythbuster di mana kami akan membedah mitos yang beredar di masyarakat. Di episode kali ini kami akan membedah mitos mengenai kebiasaan orang yang suka mendengkur saat tidur. Ya, kebiasaan ini memang masih banyak zona abu-abu antara mitos atau fakta. Nah, katanya sih kalau orang mendengkur itu tanda karena kelelahan sehingga tidurnya sangat pulas. Memang benar, orang yang lelah cenderung akan mendengkur saat tidurnya. Namun, mendengkur adalah salah satu tanda tidur yang tidak pulas. Mengapa? Karena mendengkur adalah di mana udara mengalami kesulitan saat masuk. Maka dari itu, biasanya otak akan terbangun sesaat untuk mengambil napas dan kembali tidur. Nah, itulah sebabnya tidur menjadi tidak berkualitas. Selain itu, ada yang bilang kalau kegemukan adalah penyebab dari tidur mendengkur. Yap, benar. Menurut penelitian, memang orang yang berbobot lebih akan mengalami persentase mendengkur lebih tinggi. Namun hal ini tidak menutup orang kurus untuk tidak mendengkur. Ada juga orang kurus yang mendengkur kok. Apakah posisi tidur mempengaruhi? Ya, beberapa setuju dan beberapa tidak setuju. Pasalnya, mendengkur itu banyak faktornya, seperti lidah yang secara tidak sadar menutupi kerongkongan sehingga menyulitkan udara untuk masuk. Jadi, tidur menyamping atau meninggikan kepala bisa menjadi solusi. Oke, cukup sekian untuk episode UK Mythbuster kali ini. Kalau kalian ada mitos yang ingin dibahas, langsung aja tulis di kolom komentar ya. Sampai jumpa di video berikutnya.